Azul. Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli ass-akini n wass n lexmis, tameddit-akini ɣef lewhi 3 n tmeddit, ara d-taweḍ lǧetta n lmerḥum Lusif Ḥamani, i tessnem, bien sûr, nessen-it, nḥemmel-it merra, ama daki di tmurt n Leqbayel, ama di tmurt n Lezzayer, ama d tamiwin nniḍen yettabaɛen ladɣa addal n la boxe. Yewweḍ leɛfu Rebbi, akken teẓram, ass n ttlata iɛeddan, ass n ttlata 9 nuvember 2021, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Bɣiɣ ad wen-id-iniɣ belli lǧetta-s ad d-taweḍ ɣef 3 n tmeddit, akka wen-id-nniɣ, ɣer unafag n Houari Boumediene n Lezzayer Tamaneɣt. Sin akkin ad d-awin lǧetta-ines arma d dakini ɣer ṣṣala-nni tameqqrant i d-izgan rrif la DGS, dakini rrif n unnar umenzu n nuvember diɣenni, akken ad tili tegnit i wid t-iḥemmlen, i wid yebɣan ad ttreḥmen ɣef ṛṛuḥ-is, ad rzun ar dinna akken ad t-walin i tikkelt taneggarut, wass, bien sûr, ad s-dɛun s ṛṛeḥma d lmeɣfira n Ṛebbi sebḥanu. Sin ɣer-s ad t-awin ɣer taddart-is, ar taddart Igufaf i d-izgan i tɣiwant n At Yeḥya, donc tama n Ɛin Lḥemmam, neɣ Aix-Micheli, llan wid yessawalen Aix-Micheli, sinna ad yenḍel azekka ɣef mbeɛd taẓallit n lǧamuɛa. Ad t-iṛḥem Ṛebbi i tikkelt nniḍen, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ad smektiɣ kan belli Lusif Ḥamani ilul deg useggas 1950 di taddart Igufaf. Yekka-d deg aṭas n leqdicat icudden ar la boxe, les Jeux africains, les Jeux méditerranéens, anda yewwi les médailles d'or, akken diɣenni yekka-d di championnat du monde UBU, i umi qqaren Super Welters, anda deg useggas anda yewwi, yerbeḥ 27 temliliyin, dɣa 24 temliliyin ɣef 27, yexṣer tlata. Taneggarut-ines yettwassnen s waṭas, surtout tɛedda-d di tilivizyu, teswiɛt-nni txuṣṣ tilivizyu, donc bac nwala-t, d tin yurar d Hagler, xas akken ixṣer, meɛna aṭas n wawal i yezzin ɣef temlilit-nni, anda déstabilisent s uneqqel i tama ar tayeḍ, anda ara yurar, mačči daki, mbeɛd err-it ar dakini, u netta s yiman-is yewwi-d awal ɣef wayakini, u yenna-d même belli xedmen-as des menaces di teswiɛt-nni, d ayifi imahat i yexṣer. Lmuhim, nekkni nessen-it, c'est un grand champion. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Sin akkin ikemmel la carrière-ines dans un autre domaine, yekcem la diplomatie, aṭas les ambassades i ɣur yerza, yekka-d di leqdic les ambassades n tmurt Lezzayer, di Lpari, di Tunes, di Tcad, timura n Tefriqt surtout, yeqdec. Voilà, d wakini i d le parcours, un parcours riche, yettwassen s yemma-s tetteddu yid-s imi ara yurar, tesɛa lkuraj, netta diɣen yesɛa lkuraj, neɣ nettat txeddem lkuraj i yiman-is, netta ixeddem lkuraj s yemma-s diɣenni, imi ara teḥḍer akkenni, voilà. D aya kan i nezmer ad t-id-nini, nniɣ-awen ihi ad d-smektiɣ une dernière fois, tzemrem ɣef 5 d asawen ad d-tili yiwet n tegnit utreḥḥem ɛla ḥsab l'annonce i d-yeffɣen. Ha tura takini mačči sɣur-i, d l'annonce i d-fkan deg les médias. Nniɣ-as wid yettabaɛen nekkni, Kabylie News Télévision, ilaq ad ẓren ladɣa dakini di temdint n Tizi Uzzu, bac ad rzun ad ttreḥmen ɣef ṛṛuḥ-is, ad iṛḥem Ṛebbi Lusif Ḥamani, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i i yimawlan-is, ladɣa yelli-s akked mmi-s. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ tameddit-akini. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.